kaꞈ g'a k'awꞈ mawˬ daꞈ ve le, a nyi teˇ chiˉ cehˇ g'a mawˬ laˬ dawˇ maˇ heˆ lawˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui htaꞈ maˇ gaˬ la e htaˇ kaꞈ yawˇ awˬ hk'aˇ gu taˍ ve hpaˍ htaꞈ pa taw ngaˬ hui yaꞈ nyi bon yehˬ hk'aw laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui laˬ gaˇ ve hk'e te laˬ hpehꞈ ve. Bon yehˬ hk'aw laˬ gaˇ, laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ laˬ gaˇ ve hk'e te laˬ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ taˍ ve, G'uiˬsha geh lo laˬ ve law k'o, chi nawˬ laˬ gaˇ ve hk'e te k'ai maˇ hpehꞈ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui yaꞈ nyi laˬ ve bon yehˬ hk'aw lo laˬ ve laˇ, maˇ heˆ leh ngaˬ hui G'uiˬsha geh lo laˬ ve laˇ. G'uiˬsha geh lo laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui a htoꞈ ma g'a ka ve k'o, ngaˬ hui Liꞈ hpu awˬ hk'aw hk'aw nyi teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui a ci maˇ heˆ k'o yawˬ ehˉ teˇ ceuˬ ceuˬ g'a yuˬ k'ai ve le. Teˇ ceuˬ ceuˬ g'a yuˬ k'ai leh ngaˬ hui oˇ ve htaꞈ g'a tuˉ taˇ ve. Chi htaꞈ pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha geh lo laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui a htoꞈ ma htaꞈ g'a yuˬ laˬ ve k'o, ngaˬ hui ve nyi ma shiˍ htaꞈ g'a yuˬ laˬ ve. Ngaˬ hui ve nyi ma shiˍ chi ve ngaˬ hui teˇ shiˉ kaꞈ maˇ te taˍ, ngaˬ hui yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui yuˬ laˬ leh ngaˬ hui bon yehˬ hk'aw lo G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui bon lawˬ, lawˬ hpehˇ leh ngaˬ hui k'oˆ e te teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui awˬ bon g'a kaꞈ jaˇ ve chaw hpehꞈ la ve. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha bon yehˬ lo laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ laˬ gaˇ ve hk'e te laˬ hpehꞈ-oˬ. G'uiˬsha geh laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ laˬ gaˇ ve hk'e te laˬ maˇ hpehꞈ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui teˇ geh G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw yaˇ naˍ ve chiˇ aꞈ piˇ shaˍ. Daꞈ kehˬ teˇ cawˇ ngaˬ htaꞈ jaˇ mvuh nawˬ Jawˇmawˇ Awˬ pa, nawˬ ve hpu htaꞈ chiˇ mvuh awˬ pon shawˍ chi teˇ chiˉ teˇ pawˆ awˬ pon shawˍ, nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ yuˬ leh nawˬ htaꞈ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le geh awˬ chawˇ awˬ paˇ g'a mvuh daꞈ leh g'a hpuˇ htaꞈ g'a hk'aiˍ daꞈ ve awˬ ceuˬ yaˇ nawˬ piˇ laˇ awˬ pon uiˍ jaˇ awˬ pon shawˍ. Ngaˬ hui hk'a te hk'a dawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ le le awˬ pon shawˍ, ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ ngaˬ hui ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htaꞈ cuˇ leh te ve maˇ heˆ leh, ngaˬ hui ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ cuˇ leh te ve maˇ heˆ leh, nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la g'a tuˬ, teˇ leuˉ leh leuˉ leh nawˬ htaꞈ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'aw chehˇ a shaꞈ teꞈ leh teˇ nyi kehˉ teˇ nyi uiˍ la daꞈ la leh shu awˬ pon awˬ g'euˆ paw piˇ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le hpehꞈ la g'a tuˬ, awˬ yanˇ naˍ riˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ hpu Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ meh htaꞈ chiˇ mvuh hk'a shuˍ hk'e chehˇ a leh bon lawˬ mvuh nawˬ Jawˇmawˇ Awˬ pa-oˬ, Aˍmenˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ shaw htaˇ ngaˬ hui k'oˆ k'ai peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ shaw htaˇ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui teˇ pawˆ k'oˆ k'ai peuˬ. A htoꞈ ma k'oˆ k'o, ngaˬ hui yaꞈ nyi venˇbaˆ yaˇ maˇ heˆ-oˬ le. Ngaˬ hui a shu yawˇ hk'aˇ ngaˬ hui lehˬ venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw venˇbaˆ te ve yoˬ. Venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw venˇbaˆ te ve yoˬ k'oˆ leh ngaˬ hui oˇ ve htaꞈ k'oˆ chehˇ k'o, ngaˬ hui naˍ baꞈ teˇ Aˍdanˍ ceh hpehꞈ ceh sheˍ ve le. Ngaˬ hui naˍ baꞈ nyiˇ Aˍdanˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo te peuˬ a leh k'awꞈ taˆ k'oˆ e peuˬ le. Yawˇ mvuhˇ naw hk'aw chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui yaꞈ nyi yonˍ chehˇ ve ngaˬ hui nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ Aˍdanˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ chehˇ htaꞈ pa taw ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ maˇ heˆ. Ngaˬ hui a shu yawˇ hk'aˇ, a shu yawˇ hk'aˇ g'a shiˍ ve, ngaˬ lehˬ venˇbaˆ yaˇ maˇ heˆ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ lehˬ venˇbaˆ te chehˇ ve yoˬ. Venˇbaˆ te kaꞈ venˇbaˆ yaˇ maˇ heˆ. A htoꞈ ma htaꞈ pa taw k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw ngaˬ lehˬ G'uiˬsha yaˇ hpehꞈ la peuˬ tehꞈ ngaˬ hui a shu yawˇ hk'aˇ shiˍ tuˬ loˍ ve le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui yaꞈ nyi Yeˍsuˆ htaꞈ hk'a yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le, Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ ve htaiˍ hk'awꞈ paˍ yoˬ tehꞈ hk'a yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, ngaˬ hui G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ htaꞈ pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ ngaˬ hui g'a mawˬ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui ha lehˬ ha k'a te chehˇ le. A htoꞈ ma taw k'o, ngaˬ hui Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ chehˇ k'o ngaˬ hui la htaˇ ba Obama ve awˬ yaˇ paˍ laˬ leh ca guiˇ la k'o, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo Obama ve awˬ yaˇ paˍ laˬ leh ca guiˇ la k'o, Obama ve awˬ yaˇ paˍ htaꞈ ngaˬ hui awˬ chawˇ awˬ paˇ hpehꞈ lo k'o, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ve te ve, chaw uiˍ ve yaˇ htaꞈ k'o, ngaˬ chaw uiˍ yaˇ htaꞈ kaꞈ shiˍ daꞈ ve le. Ngaˬ office lo kaꞈ k'ai hpehꞈ ve, ngaˬ teˇ kaꞈ le ve kaꞈ k'ai hpehꞈ ve. A htoꞈ ma taw k'o, ngaˬ Obama ve awˬ yaˇ paˍ htaꞈ kaꞈ ngaˬ awˬ chawˇ hpehꞈ daꞈ chehˇ ve lo, te htaˇ Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ ngaˬ teˇ g'aˇ ve hk'e te hpehꞈ ve lo. A htoꞈ ma k'oˆ k'o, awˬ chawˇ hpehꞈ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui yaꞈ nyi a htoꞈ ma, ngaˬ hui G'uiˬsha yaˇ hpehꞈ htaꞈ pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ chawˇ awˬ paˇ mawˬ daꞈ ve, g'a mawˬ daꞈ ve chi, oˇ G'uiˬsha yaˇ htaꞈ g'a mawˬ ve nyi hk'aˇ suh jaˇ k'o, a shu yawˇ awˬ paˇ chehˇ ve htaꞈ pa nyi, oˇ G'uiˬsha yaˇ htaꞈ g'a mawˬ ve nyi hk'aˇ suh jaˇ k'o, a shu yawˇ awˬ paˇ chehˇ ve htaꞈ G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ ve awˬ bon jaˇ ve. Oˇ hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ Liꞈ hpu teˇ tawn htaꞈ g'aw gaˇ ve le. Roˉmaꞈ liꞈ kaꞈ naˆ uiˍ ve 8. Yaꞈ nyi Liꞈ hpu teˇ tawn htaꞈ g'aw leh awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve, Roˉmaꞈ liꞈ kaꞈ naˆ uiˍ ve 8. Roˉmaꞈ liꞈ kaꞈ naˆ uiˍ ve 8. Gaˬ naˆ ehˉ 32. Roˉmaꞈ liꞈ gaˬ naˆ uiˍ ve 8, gaˬ naˆ ehˉ 32. Awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'e k'oˆ taˍ ve k'o, yawˇ ve Yaˇ hpu htaꞈ, yawˇ ve Yaˇ hpu htaꞈ maˇ ponˬ piˇ leh, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ awˬ pon yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha lehˬ, yawˇ ve Yaˇ hpu geh teˇ geh hk'a cawˬ taˍ ve hk'a peu-eˬ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ maˇ heˆ laˇ le. Ngaˬ k'oˆ gaˇ ve yaꞈ nyi a htoꞈ ma htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve k'o, yawˇ ve Yaˇ hpu geh teˇ geh, yawˇ ve Yaˇ hpu geh teˇ geh hk'a cawˬ taˍ ve hk'a peu-eˬ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ maˇ heˆ laˇ. Awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve teˇ g'aˇ tiˉ ve Yaˇ hpu, ngaˬ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, Yaˇ hpu geh teˇ geh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo cawˬ taˍ ve hpu shi shehˇ hawˉ yehˬ hk'a peu-eˬ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ kanˇ paˆ hk'a peu-eˬ, Yaˇ hpu geh teˇ geh hk'a cawˬ taˍ ve hk'a peu-eˬ nawˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ maˇ heˆ laˇ leh, Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ taˍ ve, yaꞈ nyi oˇ ve nawˬ hui k'oˆ ve yaꞈ nyi choˬ kaꞈ mui chehˇ ve G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ k'oˆ ve, Yaˇ hpu htaꞈ kaꞈ leh maˇ shiˉ la leh piˇ peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, Yaˇ hpu aꞈ kehˉ awˬ hpfuhˇ, Yaˇ hpu htaꞈ, Yaˇ hpu ceh maˇ heˆ le, hk'a cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ cawˬ taˍ ve hpu shi shehˇ kanˇ paˆ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ nawˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ maˇ heˆ laˇ tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ taˍ ve. Chi htaꞈ pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le a htoꞈ ma hpehꞈ ve k'o, G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ ve le. Awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui a htoꞈ ma hpehꞈ ve k'o, awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ k'oˆ ve ngaˬ hui G'uiˬsha ve awˬ shinˉ caˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve le. Awˬ shinˉ caˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve ngaˬ hui Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˆ ve 4 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi teˇ htaˇ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˆ ve 4 ka naˆ ehˉ 1 htaꞈ taˍ g'aw ve teˇ htaˇ ngaˬ hui g'a mawˬ ve, ngaˬ hui Liꞈ hpu ka k'o ngaˬ hui Liꞈ hpu htaꞈ g'aw le, ngaˬ hui Liꞈ hpu maˇ ka k'o ngaˬ hui naˍ maw taˍ yuˬ leh ngaˬ hui Liꞈ hpu tawehˇ htaꞈ ngaˬ hui a shu yawˇ ve laꞈ sheh hk'aw k'awꞈ tawˇ keu k'oꞈ e le, a hk'aw kaꞈ k'awꞈ k'awꞈ g'aw nyi le, a htoꞈ ma taw k'o ngaˬ maˇ g'aw, a htoꞈ ma taw k'o ngaˬ G'uiˬsha bon htaꞈ pa taw le, suhˉ teˇ kaꞈ k'ai kuiˬ cawˬ sheˍ htaꞈ pa taw le le, ngaˬ hui ngaˬ hk'e te k'oˆ k'ai tuˬ ve le. Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˆ ve 4 ka naˆ ehˉ 1 leh 7 awˬ hk'aw lo g'aw nyi teˇ htaˇ ngaˬ hui a htoꞈ ma k'o, nawˬ hui lehˬ awˬ shinˉ caˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ shinˉ caˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ htaꞈ pa taw yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui uiˍ la daꞈ la tuˬ loˍ ve le. Awˬ yanˇ gaˬ la htaˇ leh nawˬ hui awˬ bon piˇ laˇ ve le. Awˬ shinˉ awˬ kaˍ hk'a peu-eˬ piˇ laˇ ve, awˬ yanˇ maˇ gaˬ leh a shaꞈ maˇ gaˬ leh htaˇ k'o nawˬ hui awˬ shinˉ caˇ shehˍ hpaˇ maˇ hpehꞈ. A htoꞈ ma taw, a htoꞈ ma k'o, nawˬ hui htaꞈ a saˆ a hteˇ a oˇ a choˆ ve lehˆ a maˍ te dawˇ k'oˍ htaˇ mehˍ k'o, nawˬ hui htaꞈ ga laˇ shehˍ hpaˇ, nawˬ hui htaꞈ uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ, uˉ ve laꞈ sheh hk'aw tiˉ nawˬ hui g'a chehˇ tuˬ yoˬ ce le. Ngaˬ hui Liꞈ hpu chi htaꞈ g'aw nyi teˇ htaˇ yaꞈ shu htaˇ ngaˬ hui k'oˆ ve hk'a, Liꞈ hpu yaꞈ shu htaˇ ngaˬ hui g'aw k'ai ve hk'a shuˍ, teˇ g'aˇ tiˉ ve Yaˇ hpu htaꞈ kaꞈ leh piˇ laˇ g'a k'o, hk'aˬ nawˉ Pawˇluꞈ cawˬ taˍ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ kanˇ paˆ hk'a peu-eˬ kaꞈ nawˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ maˇ heˆ laˇ tehꞈ, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˆ ve 8, 38 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui k'awꞈ g'aw nyi teˇ htaˇ ngaˬ hui yaꞈ nyi awˬ shinˉ caˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve k'o, chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui shiˍ chehˇ ve a htoꞈ ma taw k'o, ngaˬ hui Liꞈ hpu htaꞈ maˇ g'aw leh Liꞈ hpu htaꞈ maˇ shiˍ htaꞈ pa taw, teˇ co e peuˬ teˇ co e ngaˬ maˇ miˇ yuˬ chehˇ laˬ leh taw k'o, Hkriꞈ yaˇ te ve k'oˆ ve g'a haˍ k'oˆ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ te ve k'oˆ g'a haˍ ve yoˬ. Maˇ haˍ k'o G'uiˬsha htaꞈ maˇ mawˬ, maˇ haˍ k'o G'uiˬsha htaꞈ maˇ ca k'o, haˍ ve yoˬ, g'a haˍ ve yoˬ. Oˇ bon kanˉ te shehˍ hpaˇ k'o haˍ ve yoˬ. Uˉ taꞈ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu htaꞈ shiˍ ve teˇ htaˇ, Liꞈ hpu chi lehˬ ngaˬ awˬ pon bvuhꞈ taˍ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ shiˍ la ve teˇ htaˇ, Hkriꞈ yaˇ te ve maˇ g'a haˍ k'oˆ ve le. Hkriꞈ yaˇ te leh haˍ chehˇ k'o, awˬ pa hpfuhˇ mehˆ luˬ jaˇ k'oˆ ve le. Ngaˬ hui awˬ pa sha tiˉ hpehꞈ leh awˬ yaˇ haˍ chehˇ k'o, awˬ pa hpfuhˇ mehˆ luˬ ve. Chi paˇ paw sha lonˉ hpehꞈ leh hpu chi ma ma cawˬ ve, luꞈ chi ma ma cawˬ ve kaꞈ, a htoꞈ ma te awˬ yaˇ htaꞈ yehˬ k'aw teˇ juˇ tu ce ve le yawˇ htaꞈ, awˬ yaˇ htaꞈ k'o luꞈ kaꞈ teˇ hkeh kaꞈ maˇ piˇ k'o, a shu awˬ hpfuhˇ mehˆ luˬ ve, awˬ pa hpfuhˇ mehˆ luˬ ve k'o, chi htaꞈ pa taw G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ ve, Oˇ chi lehˬ ngaˬ ve yaˇ paˍ yoˬ. Chi lehˬ yaꞈ nyi ngaˬ nyi hk'aˇ suh jaˇ ve ngaˬ ve yaˇ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yawˇ k'oˆ ve hk'a shuˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ gaˇ ve k'o, chi htaꞈ pa taw nawˬ hui lehˬ miˬguiˬ ve awˬ hk'aw lo, miˬguiˬ ve aˉ lehˬ yoˬ k'oˆ htaꞈ pa taw, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo awˬ g'euˆ tawˆ la ve htaꞈ shu g'a mawˬ chi gaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui a htoꞈ ma te ngaˬ hui yaꞈ nyi chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve k'o, ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aˇ suh ngaˬ hui maˇ chehˇ, Liꞈ hpu htaꞈ maˇ shiˍ leh ngaˬ hui teˇ shiˉ teˇ pawˆ laˬ leh, shinˉ nyi gaˬ k'o ngaˬ hui bon g'a lawˬ ve k'o, shinˉ nyi gaˬ leh ngaˬ hui bon lawˬ ve, shinˉ nyi teˇ nyi ceh bon lawˬ leh ngaˬ hui ve co ha uiˍ la maˇ g'a. A htoꞈ ma taw k'o, ngaˬ hui ve awˬ hk'aw co ha uiˍ la tuˬ ve k'o, co ha awˬ g'a caˍ piˇ ve. Co ha awˬ k'oˆ ve a htoꞈ ma le, ngaˬ hui ve co ha uiˍ la tuˬ ve k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha ve bon hkawˇ, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui maˇ maˇ kaˇ tuˬ loˍ ve, maˇ maˇ kaˇ la leh, maˇ maˇ g'aw leh, maˇ maˇ bon lawˬ la htaˇ leh, nawˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ cawˬ la htaˇ leh, nawˬ hui ngaˬ awˬ hk'aw lo chehˇ leh, ngaˬ ve tawˇ hkawˇ nawˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ htaˇ leh k'oˆ htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ nawˬ awˬ hk'aw lo g'a la htaˇ leh, nawˬ awˬ hk'aw lo awˬ g'euˆ tawˆ la g'a ve k'o, shu nawˬ htaꞈ mawˬ la ve k'o, chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui chi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ shiˍ leh ngaˬ hui awˬ liˇ ceh te leh teˇ shiˉ teˇ pawˆ bon yehˬ laˬ ve chi ve awˬ bon maˇ g'a. Teˇ shiˉ teˇ pawˆ ceh bon lawˬ leh ngaˬ hui shu htaꞈ venˇbaˆ taˍ chehˇ ve, oˇ teˇ g'uiˬ k'o bon kaꞈ maˇ geh, oˇ teˇ g'uiˬ k'o nyi laˬ deh dawˬ chehˇ ve, oˇ shinˉ nyi gaˬ k'o ngaˬ hui k'o bon geh ve, yawˇ hui k'o bon maˇ geh k'o, shu bon maˇ geh shehˍ hpaˇ htaꞈ ngaˬ hui venˇbaˆ teˇ g'aꞈ taˍ chehˇ ve, nawˬ bon geh leh shu htaꞈ venˇbaˆ taˍ chehˇ k'o, bon maˇ geh leh yawˇ hk'aˇ yawˇ laˬ deh dawˬ chehˇ ve awˬ bon cawˬ ve yoˬ. A htoꞈ ma htaꞈ ngaˬ oˇ hk'e k'oˆ gaˇ ve k'o, Teˇ shiˉ teˇ pawˆ bon geh ve ngaˬ hui bon hkawˇ na ve 30 miˬ niꞈ te cawˬ ve, 30 miˬ niꞈ ve ngaˬ hui teˇ shiˉ kaꞈ ve 30 miˬ niꞈ teˇ haˍ pa ve awˇ shiˉ, awˇ shiˉ k'o ngaˬ hui teˇ shiˉ teˇ haˍ pa ve nyiˇ moˇ ceh ngaˬ hui bon geh ve law. Bon hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na ve maˇ heˆ laˇ. Teˇ haˍ pa ve nyiˇ moˇ ceh ngaˬ hui bon hkawˇ na k'o ngaˬ hui teˇ hk'awꞈ ve 12 haˍ pa cawˬ htaꞈ, 12 haˍ pa k'o ngaˬ hui 24 moˇ ceh cawˬ ve law. 24 moˇ k'o ngaˬ hui k'awꞈ shawˉ nyi k'o ngaˬ hui teˇ nyi ceh ve law. Teˇ hk'awꞈ hk'aw ngaˬ hui bon hkawˇ na ve teˇ nyi ceh ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui ve G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te g'a kaꞈ caˇ tuˬ le. Teˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw awˬ nyi 360 paˆ cawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui bon te ve teˇ nyi ceh, 24 naˍ riˍ, 24 naˍ riˍ k'o teˇ nyi ceh, bon hkawˇ na ve teˇ nyi ceh, hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui ve juˇ maˇ uiˍ la le. Juˇ maˇ maˇ uiˍ la ve teˇ htaˇ hk'aw hpehꞈ la k'o ngaˬ hui yaꞈ shu htaˇ ngaˬ hui Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˆ ve 5 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ hk'a cawˬ. Juˇ haˉ chi ve maˇ uiˍ la ve teˇ htaˇ hk'aw k'oˆ leh k'o, awˬ shinˉ awˬ ka piˇ laˇ maˇ g'a k'o, G'uiˬsha ve awˬ bon naꞈ laˇ maˇ g'a. Aˬ htoꞈ ma htaꞈ k'o ngaˬ hui awˬ to kehˉ uiˍ jehˇ ve law. Ngaˬ hui ve awˬ hk'aw juˇ haˉ awˬ i chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ shinˉ piˇ kaꞈ yawˇ maˇ haꞈ yuˬ puiˉ law. Nawˬ yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ htaꞈ nawˬ naˆ hpuˆ yuˬ leh piˇ naˆ yaˇ ehˉ htaꞈ. Yawˇ a shaꞈ i cehˇ la, yawˇ naˆ hpuˆ piˇ htehꞈ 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 tehꞈ te hk'a peu-eˬ suh peuˬ ve maˇ heˆ laˇ. Awˬ bon maˇ cawˬ law. Yawˇ g'a uiˍ la leh awˬ yanˇ gaˬ k'o naˆ hpuˆ piˇ kaꞈ teˇ chiˉ maˇ heˆ le. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ i cehˇ sheˍ htaˇ naˆ hpuˆ piˇ maˇ hpehꞈ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui Gaˍlaˍtiˆ liꞈ 5 awˬ hk'aw k'oˆ law taˍ ve, nawˬ hui lehˬ awˬ shinˉ caˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ ce. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ shinˉ caˇ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ lehˬ ce, awˬ shinˉ hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ htaꞈ yawˇ jawˇmawˇ hpehꞈ ve htawˇ, yawˇ yaˇ ehˉ hpehꞈ chehˇ ve teˇ g'aˇ htaˇ, awˬ ceˬ teˇ g'aˇ htaꞈ maˇ peu daꞈ. Yaˇ ehˉ hpehꞈ chehˇ ve htaˇ awˬ ceˬ hk'a shuˍ yoˬ. Awˬ bon maˇ jaˇ. Yaˇ ehˉ hpehꞈ chehˇ htaꞈ awˬ bon piˇ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ uiˍ la leh 14 hk'awꞈ gaˬ la k'oˆ leh, yawˇ hk'aˇ yawˇ te caˇ ve. Gaˬ la ve k'o 14 hk'awꞈ gaˬ k'o yawˇ hk'aˇ yawˇ te caˇ ve. Oˇ htaˇ gaˬ k'oˆ leh nawˬ awˬ meh shaˉ leh, awˬ geh, ngaˬ ve geh chi ve lehˬ ngaˬ yaˇ paˍ, ngaˬ yaˇ paˍ chi hpaˇ ve awˬ pon k'oˆ leh nawˬ awˬ meh shaˉ leh piˇ gaˇ kaꞈ piˇ hpehꞈ. K'o yawˇ a shaꞈ gaˬ awˬ htaꞈ pa taw nawˬ geh kaꞈ piˇ gaˇ hpehꞈ g'a, luꞈ piˇ gaˇ kaꞈ hpehꞈ, nawˬ hpu shi piˇ gaˇ kaꞈ hpehꞈ. A shaꞈ gaˬ awˬ htaꞈ yawˇ dawˇ nyi puiˉ law. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui co ha hpawˇ kaꞈ hk'e ca yoˬ le. Ngaˬ hui maˇ uiˍ la leh ngaˬ hui a shaꞈ maˇ tuˬ k'o G'uiˬsha ve awˬ bon maˇ g'a caˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon maˇ g'a caˇ taw ngaˬ hui chi htaꞈ maˇ shiˍ taw ngaˬ hui co ha maˇ uiˍ la taw ngaˬ hui hk'e ceh ceh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ te ve g'a haˍ g'awˇ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve g'a haˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'o hk'e ceh ca yoˬ. Hk'e ceh, hk'e ceh, hk'e ceh peuˬ a ve yoˬ. Hk'e ceh ca te suh a ve yoˬ le. Awˬ bon maˇ g'a hkanˍ caˇ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha k'oˆ ve neˇ haiˬ htaꞈ kaꞈ leh yawˇ k'oˆ ve law, nawˬ ngaˬ ceˬ vaˬ Yawˇbaˆ htaꞈ mawˬ laˇ k'oˆ ve, Yawˇbaˆ lehˬ yawˇ ngaˬ htaꞈ hk'aˬ ma maˇ yonˍ ve le. Neˇ haiˬ kaꞈ k'oˆ ve, yonˍ ve lehˬ yawˇ nawˬ awˬ bon awˬ shinˉ hk'a biˇ hk'a shuˍ leh naꞈ piˇ a ve law, nawˬ htaꞈ maˇ yonˍ k'o a shu yonˍ ve le. Taꞈ awˬ to yawˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ hk'a peu-eˬ nawˬ te gaˇ ve hk'e te, yaꞈ hk'aˇ yawˇ awˬ to htaꞈ taˇ hpaw. Awˬ bon awˬ shinˉ hk'a peu-eˬ kaꞈ te luˬ ve, hk'a peu-eˬ te luˬ ve, nyi awˬ kaꞈ yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'a peu-eˬ suh tuˬ ve, awˬ leh meuˇ teˇ chiˉ maˇ cawˬ kaꞈ yawˇ a hpu hk'e gaˬ ve. Ngaˬ paw la htaˇ kaꞈ teˇ chiˉ maˇ cawˬ htaꞈ pa taw, teˇ hkui kaꞈ teˇ chiˉ maˇ cawˬ. Oˇ G'uiˬsha awˬ bon jaˇ ve, leh meuˇ hk'a gaˬ yawˇ chiˇ mvuh leh oˇ kuˬ peuˬ htaꞈ pa taw, yawˇ htaꞈ awˬ bon nyiˇ pon k'awꞈ piˇ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui yonˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ yawˇ oˇ hk'e te yonˍ gaˇ ve, awˬ bon awˬ shinˉ piˇ laˇ gaˇ ve, yawˇ k'o ngaˬ ve yaˇ paˍ miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ chehˇ htaꞈ pa taw, yawˇ htaꞈ pa taw ngaˬ hui chaw chi ma ve g'a ha lehˬ ve, yawˇ htaꞈ pa taw chaw chi ma ngaˬ geh lo laˬ ve, yawˇ htaꞈ pa taw teˇ nyi le le ngaˬ htaꞈ g'a chiˇ mvuh chehˇ ve k'o, oˇ ve htaꞈ yawˇ oˇ hk'e k'oˆ gaˇ leh te tcuh gaˇ ve k'o G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ a loˍ cawˇ ve maˇ heˆ k'o, yawˇ hk'a peu-eˬ k'awꞈ shiˍ k'oꞈ-e g'a ve, teˇ hkui kaꞈ ngaˬ hui yawˇ k'awꞈ shiˍ k'oꞈ-e g'a ve, yawˇ kanˇ paˆ cawˬ ve law. Oˇ Eˇliˇsaˆ nawˬ k'awꞈ la loˬ k'o, teˇ hkui kaꞈ g'a k'oꞈ-e ve law. A meuꞈ teˇ hkui kaꞈ g'a k'oꞈ-e ve, chaw k'oˍ pa nyi kaꞈ g'a k'oꞈ-e, chi G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw ceh cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ a htoꞈ ma te ngaˬ hui yaꞈ nyi a shaꞈ g'a te ve le k'o, ngaˬ hui ve awˬ g'euˆ, ngaˬ hui htaꞈ pa taw shu G'uiˬsha htaꞈ shiˍ la tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ pa taw buiˇshaˆaˉnaˆ G'uiˬsha awˬ hk'aw maˇ chehˇ ve chaw, ngaˬ hui htaꞈ pa taw shu awˬ bon g'a hkanˍ caˇ tuˬ ve G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ a shaꞈ teꞈ chi laˇ ve. Chi htaꞈ pa taw Aˍbraˍhanˍ htaꞈ G'uiˬsha k'oˆ ve, nawˬ htaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ shehˍ hpaˇ htaꞈ ngaˬ awˬ bon naꞈ piˇ tuˬ, nawˬ htaꞈ hkui htaꞈ ngaˬ hkui tuˬ ve k'oˆ laˇ ve. Yaꞈ nyi G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve Aˍbraˍhanˍ htaꞈ maˇ heˆ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha leuˆ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve hpehꞈ ve. Chi htaꞈ pa taw G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve chaw hpehꞈ taw, ngaˬ hui htaꞈ pa taw shu awˬ bon awˬ shinˉ g'a hkanˍ caˇ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ pa taw shu G'uiˬsha htaꞈ shiˍ la tuˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui uiˍ la daꞈ la tuˬ, ngaˬ hui awˬ hk'aw ve co ha uiˍ la daꞈ la tuˬ ve a htoꞈ ma g'a te k'o, ngaˬ hui teˇ nyi le ngaˬ hui Liꞈ hpu htaꞈ g'aw leh ngaˬ hui awˬ g'aˇ g'a yuˬ tuˬ ve. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ shu taˇ k'oˆ k'oˆ hk'a hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˆ ve 3 ka naˆ 1 htaꞈ g'aw nyi teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ga naˆ uiˍ ve 3, ga naˆ uiˍ ve 3 ga naˆ ehˉ 1 awˬ hk'aw lo a htoꞈ ma k'oˆ taˍ, awˬ viˉ